Las aguas turbias del río Colorado rugían con una furia desconocida aquella mañana de abril. Entre los remolinos y la violenta corriente, algo pequeño y dorado luchaba desesperadamente contra la muerte. Un cachorro de puma de apenas 2 meses, con sus ojos azules aún brillando con la inocencia de la juventud, era arrastrado hacia las afiladas rocas del cañón. Desde la orilla, los gritos desgarradores de una puma madre rompieron el silencio del desierto de Sonora. Citlali, así la llamaban los lugareños, corría de un lado a otro por la orilla del río, con sus garras desgarrando la tierra y sus rugidos resonando por el valle como un trueno. Veía a su cachorro, Itzel, desaparecer y reaparecer entre las olas, incapaz de salvarlo. Su poderoso cuerpo temblaba, su pelaje dorado se erizaba bajo el sol abrasador. La poderosa cazadora del desierto era ahora una madre indefensa, viendo cómo su mundo se perdía en la corriente. Los pumas no son nadadores. El instinto le decía que si se metía, el río también la mataría. Sin embargo, cada instinto chocaba con algo más fuerte, la insoportable agonía del amor de una madre. Citlali se inclinó hacia adelante, hundiendo las patas en la arena mojada, rugiendo una y otra vez, con la voz llena de rabia, miedo y dolor. El sonido era primitivo, el grito de la tierra misma. Y entonces, de los arbustos espinosos detrás de ella, surgió algo inesperado, un perro de color marrón rojizo, delgado pero fuerte, con un pelaje que brillaba como el cobre a la luz del sol. Se llamaba Canelo. Perteneció a una familia de turistas que lo abandonó meses antes en esta tierra agreste. Desde entonces sobrevivió solo, alimentándose de pequeñas presas, bebiendo de charcas fangosas y manteniéndose alejado de los grandes depredadores que dominaban estas dunas. Conocía a los pumas. Los había visto de lejos, gráciles, silenciosos y letales. Había aprendido a mantenerse alejado de sus zonas de caza. Pero esa mañana, algo en el rugido de Citlali era diferente. No era el sonido de un depredador. Era dolor. El tipo de dolor que Canelo conocía demasiado bien. El dolor de perder todo lo que amas. Su mirada siguió la de ella y la vio. Una diminuta figura que se tambaleaba indefensa entre las olas. Los débiles gritos del cachorro quedaron ahogados por el rugido del río. Por un instante, Canelo se quedó paralizado. Todos sus instintos le gritaban que corriera, que se mantuviera oculto. El territorio de un puma era la muerte para un perro, pero había algo más profundo, más antiguo que el miedo. La voz que le hablaba en su interior no era del instinto, sino del corazón. Guárdalo, sin dudarlo, Canelo se lanzó al agua. El frío lo golpeó como un martillo. La corriente lo hizo girar, lo estrelló contra rocas sumergidas, le desgarró las piernas. Pero siguió nadando con los músculos ardiendo, con la mirada fija en el cachorro que forcejeaba. Sus patas se movían a un ritmo perfecto, guiadas por un antiguo recuerdo enterrado en su sangre, el recuerdo de los lobos que una vez desafiaron los ríos para salvar a sus crías. Desde la orilla, Citlali se quedó paralizada, aturdida. Un perro, un enemigo, estaba en el agua. Sus rugidos se hicieron más fuertes, indecisa entre advertir o suplicar. Su cuerpo temblaba mientras caminaba por la orilla, desesperada pero incapaz de cruzar. La corriente era demasiado fuerte, el peligro demasiado grande. Solo podía observar cómo esta extraña criatura luchaba contra el río que casi se había llevado a su hijo. Canelo siguió adelante. Cada embestida era una batalla. La distancia que parecía pequeña desde la orilla ahora se extendía hasta la eternidad. Respiraba entrecortadamente, su cuerpo estaba herido y magullado, pero cuando finalmente llegó al cachorro, vio que Itzel apenas estaba consciente. El pequeño cuerpo flotaba flácido, con los ojos vidriosos y el pelaje empapado. Canelo apretó suavemente sus mandíbulas alrededor del cuello del cachorro, como las perras madres cargan a sus cachorros, y se dirigió hacia la orilla. El río era despiadado. Los arrastró río abajo, más cerca de las rocas mortales del cañón. Pero Canelo recordó algo, una pequeña laguna en el río que antes solía beber. Si lograba alcanzarla, tal vez ambos sobrevivirían. Reuniendo sus últimas fuerzas, inclinó su cuerpo en diagonal contra la corriente, dejando que la corriente los empujara hacia ese pequeño refugio. El impacto fue fuerte. Se estrelló contra una roca y el mundo dio vueltas. Por un terrible instante creyó haber perdido al cachorro. Pero entonces una contracorriente los empujó de lado hacia aguas tranquilas. Jadeando, medio ahogado, Canelo remó hacia un banco de grava y se desplomó, arrastrando al cachorro a tierra firme. Por un instante todo se detuvo. El río rugía, pero el mundo parecía contener la respiración. Citlali permanecía inmóvil en la orilla opuesta, con los ojos abiertos y el pecho agitado, observando. Canelo puso una pata sobre el pecho del cachorro, presionando rítmicamente. Una vez, 2 veces, otra vez. Nada. Empezó a lamerle la cara, empujándolo, impulsándolo a volver a la vida.
Entonces un sonido, una tos, un jadeo débil. Otro. Los ojos de Itzel se abrieron de golpe. Del otro lado del río llegó un rugido tan profundo, tan crudo, que estremeció las paredes del cañón. No de rabia, sino de alivio. El llanto de Citlali llenó el desierto con el sonido del corazón de una madre liberada. Su cachorro estaba vivo, y ante ella, en la luz dorada del crepúsculo, se encontraba el héroe más improbable. Un perro callejero que había desafiado a la naturaleza misma para salvar a su hijo. Cuando el sol se ponía y el río se tornaba dorado, dos enemigos naturales estaban unidos por algo más fuerte que el instinto, la compasión. Durante mucho tiempo después de ese rugido, ninguno de los dos se movió. El sonido del río se suavizó con la caída del crepúsculo y el viento sonorense traía el olor a polvo y pelaje mojado. Canelo yacía sobre la grava, con el pecho subiendo y bajando en respiraciones entrecortadas. Lo había dado todo, su fuerza, su seguridad, su miedo, para arrebatarle la vida a la corriente. Y a su lado, el pequeño cachorro dorado que había salvado temblaba débilmente, tosiendo agua, vivo pero frágil. Al otro lado del río, Citlali se quedó paralizada, con las garras clavándose en la tierra. Su mente era una tormenta de instinto y confusión. Cada ley escrita en su sangre gritaba. Enemigo los perros eran carroñeros, ladrones, intrusos. Sin embargo, lo que había presenciado rompió todos los límites que la naturaleza había trazado entre ellos. El perro no había venido a robar, sino a salvar. Por unos instantes solo pudo observar, con sus ojos dorados brillando en la luz que se desvanecía. El cachorro que creía perdido respiraba de nuevo, y la criatura responsable de este milagro yacía apenas consciente, sangrando, temblando y completamente indefensa ante ella. Lenta y cautelosamente, Citlali avanzaba por la orilla. Mantenía la mirada fija en ellos, con los músculos tensos, pero pasos pausados. Siguió la curva del agua hasta que se estrechó, y luego cruzó la zona baja, donde la corriente era más débil. El sonido de sus patas al chapotear sobre piedras mojadas hizo que Canelo levantara la cabeza débilmente. Movía las orejas tensando el cuerpo. No intentó correr, simplemente permaneció quieto, con los ojos abiertos pero tranquilo. Mientras la reina del desierto se acercaba, el momento se prolongó como una respiración contenida. Citlali se detuvo a pocos metros, con su enorme cuerpo alzándose sobre el perro exhausto. Bajó la cabeza lentamente, con el pelaje del lomo aún erizado. Canelo permaneció inmóvil, comprendiendo de alguna manera que cualquier movimiento repentino podría romper la frágil paz entre ellos. El cachorro, mientras tanto, levantó su cabecita y emitió un grito débil y ronco, un sonido que rompió el silencio. Ese único grito lo cambió todo. La expresión de Citlali se suavizó. La madre que llevaba dentro dominaba al cazador. Se acercó, rozando suavemente con el hocico a su cachorro, examinando cada centímetro de su pequeño cuerpo. El pelaje empapado, las patas temblorosas, el pequeño latido que aún latía bajo su tacto. Cuando estuvo segura de que estaba vivo, volvió la mirada hacia Canelo. Sus miradas se cruzaron. No hubo sonido, ni movimiento, solo comprensión. En esa mirada compartida había algo más antiguo que el instinto, algo sagrado. Citlali se inclinó hacia adelante con el hocico a centímetros del rostro de Canelo. El perro contuvo la respiración. Entonces, con un movimiento lento y deliberado, el puma le tocó la cabeza con el hocico. Un gesto que ningún científico podría explicar jamás, pero que todos podrían comprender. Gratitud por Canelo bajó la cabeza en respuesta. No sabía qué significaba, solo que se sentía como perdón, como paz. La noche del desierto cayó rápidamente. El calor se desvaneció y el aire se volvió fresco y quieto. Citlali se acurrucó alrededor de su cachorro para mantenerlo caliente. A pocos metros, Canelo yacía tranquilo, demasiado débil para caminar, pero a salvo. Los corazones de las dos madres, una salvaje, la otra una vez doméstica, latían al unísono bajo la misma luna. A lo lejos, los coyotes aullaban, pero ninguno se atrevía a acercarse. Algo poderoso y silencioso se había asentado en la orilla del río esa noche. Al amanecer, el mundo había cambiado. El sol se alzaba sobre el desierto, tiñéndolo todo de oro. La furia del río se había calmado y la niebla flotaba sobre la superficie como un fantasma de la tormenta que había pasado. Citlali se quedó de pie, con su cachorro apretado contra sus piernas, y miró a Canelo por última vez. El perro los observaba en silencio, con la cola inmóvil. Sus ojos ámbar reflejaban a la vez cansancio y paz. La madre puma se acercó, lo miró y emitió un último gruñido bajo, no de amenaza sino de despedida. Luego, con su cachorro a su lado, se dio la vuelta y desapareció en el desierto. Canelo permaneció junto al río un buen rato, observando el lugar por donde habían desaparecido. Cuando el sol ya estaba alto, finalmente se levantó y se alejó cojeando, sin seguir ningún camino,
pero llevando consigo algo que nunca antes había sentido: un propósito. Pasaron los días, luego las semanas. El desierto sanó, y con él sus improbables héroes. Los guardabosques que patrullaban la zona empezaron a encontrar huellas extrañas cerca del Colorado, enormes huellas de un puma junto a las más pequeñas de un perro. Al principio pensaron que era una coincidencia, pero el patrón se repetía una y otra vez, siempre una al lado de la otra, siempre en la misma dirección. Una tarde, un guardabosques llamado Ortega avistó algo extraordinario con sus binoculares. Una puma y su cachorro, aún medio adulto, bebían de una poza poco profunda, mientras que, al otro lado de la misma poza, un perro rojizo permanecía tranquilo, con la cabeza gacha en señal de respeto. No eran enemigos, eran compañeros que compartían la misma agua de la vida. Ortega nunca olvidó esa imagen. Meses después, cuando Itzel ya era un puma joven y fuerte, el trío fue visto una última vez al atardecer, moviéndose a través de la hierba baja del desierto. Citlali liderando, Itzel detrás de cerca y Canelo trotando a una distancia respetuosa, como si hubiera sido aceptado como parte de su familia oculta. Después de eso, las huellas se desvanecieron. El desierto las borró, como siempre, pero la leyenda permaneció, susurrada entre guardabosques, contada en pueblos, registrada por biólogos que apenas podían creerla. La historia del perro que salvó al cachorro de puma, la historia de compasión que reescribió las leyes de la naturaleza, porque en la lucha interminable del desierto, la supervivencia no siempre se trata de fuerza o velocidad. A veces se trata de corazón. En ese mundo seco y dorado bajo el ardiente sol de Sonora, un perro callejero llamado Canelo demostró que el amor, incluso el salvaje, no conoce límites.